Зӕгъ-ма, Юра, ацы аз дӕ фӕллад уадзынмӕ кӕдӕм абалц кӕндзынӕ? Исты спълан кодтай? Хъазгӕ мӕ кӕныс? Ирон ӕмбисонд дӕр никуы фехъуыстай, адӕймаг фӕндтӕгӕнӕг Хуыцау та дӕм аразӕг, зӕгъгӕ. Фехъуыстон бӕгуыдӕр, фӕлӕ тагъд хур зӕххыл атулдзӕн, ӕмӕ зӕгъын, кӕд дӕу та денджызы фӕнды дӕ къахфындзтӕ тулын. Ӕвзӕр нӕ уаид бӕргӕ. Уӕвгӕ, денджыз куы нӕ уа, уӕддӕр ницы кӕны. Нӕхи хӕхбӕстӕй цы зӕгъинаг дӕ? Ӕз? Ницы. Арӕх цӕмӕ балц кӕнын ӕмӕ дӕ бауырнӕд, ӕз фӕсмон никуыма фӕкодтон. Уӕдӕ дзы цӕстытӕ цы нывтыл ӕрхӕцынц, уыдон дӕр диссагӕн хӕссинаг сты. Ӕмӕ мӕм мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, раст цыма ницыл фӕфӕсмон кӕндзыстӕм. Исты фехъуыстай? Бӕлвырд ницы, фӕлӕ зӕгъын, Юра, цы бирӕ дзурӕм, цом нӕ уазджытӕм акӕсӕм. Мемӕ кӕд афтӕ зӕгъыс, уӕд цӕмӕ акӕсӕм, науӕд цӕгдӕр адӕмы ныхӕстыл ныддардтам. Тотраты Владислав, педагогон наукӕты кандидат, райгуырд Рассветы. Сывӕллонӕй фӕстӕмӕ ӕвзыгъд рахаста ахуырмӕ. Скъола каст фӕци Ӕрыдоны. Уӕлдӕр ахуырад райсынмӕ фӕстӕдӕр бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты химион факультетмӕ. Йӕ хъысмӕт ын снысан кодта уыцы фӕндагыл бирӕ азты цӕуын. Куыста ахуыргӕнӕгӕй, Ӕрыдоны районы администрацийы ахуырады хайады сӕргълӕууӕгӕй, стӕй та республикӕйы ахуырады министры хӕдивӕгӕй. Каст ма фӕци Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты цур адӕмон хӕдзарад ӕмӕ паддзахадон службӕйы академи дӕр. Уыдис йӕ райгуырӕн районы сӕргълӕууӕг. Стыр бузныг у адӕмы рӕгъмӕ цы ахуыргӕнджыты фӕрцы рацыд, уыдонӕй. Алы ран дӕр йӕ хӕстӕм ӕвнӕлдта бӕрнонӕй. Йӕ алыварс чи куыста, уыдонӕй дӕр ахӕм ахаст домдта. Адӕймагӕн аргъ кӕны йӕ уды миниуджыты тыххӕй. Нӕ быхсы хин ӕмӕ дӕлгоммӕ ныхӕстӕн. Ӕнувыд у ӕрдзыл, уарзы йӕ уӕгъд рӕстӕг хӕхбӕстӕм атындзын. У дӕсны хуызисӕг, кӕд ӕмӕ уыцы хъуыддаджы йӕхи ӕххӕст фӕлтӕрдджыныл нӕ нымайы, уӕддӕр. Йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы йе мтуг адӕмӕн хорздзинад кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ Ирыстонӕй дард ран цӕрын нӕ бафӕразид. Дард рӕттыл иузӕрдион у бӕлццоны хуызы. Айдарты Вадим, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт артист. Райгуырд ӕмӕ йе взонджы бонтӕ арвыста Дигорайы. Скъолайы фӕстӕ ахуыр кодта республикӕйы аивӕдты училищейы. Афтыд Германимӕ, куыста цирчы артистӕй, уыдис бӕхылбадӕг. 13 азы адӕмӕн циндзинад хаста дунейы алы кӕрӕтты. Ирыстонмӕ сыздӕхыны фӕстӕ йӕ бӕхтӕ аласта Дыгургоммӕ ӕмӕ райдыдта туристтимӕ кусын. Ныртӕккӕ та у Мариинаг театры Дзӕуджыхъӕуккаг филиалы балеты артист. Йӕхи бӕтты хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хӕдӕфсарм адӕмимӕ. Фӕнды йӕ, цӕмӕй йын йӕхи дӕр ахӕм хоной. Уӕгъд рӕстӕг ын куы вӕййы, уӕд уарзы ӕрдзы нывтимӕ ист видеоӕрмӕджытӕ аразын социалон хызӕгтӕн. Ӕхсызгон ын вӕййы йӕ райгуырӕн Ирыстоны тыххӕй уазӕгӕй хорз ныхӕстӕ фехъусын. Йӕ хуыздӕр бӕллицтӕй та иу у хӕхбӕсты хӕдзар саразын, цӕмӕй дзы йӕ бирӕ цотимӕ цӕра. Ӕнӕмӕнг уыцы хӕдзары, йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъуамӕ уа бирӕ фос дӕр – бӕхтӕ, стурвос, сӕгътӕ, тӕрхъустӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕнӕ уыдонӕй йын йӕ цард ад нӕ кӕны. Ой, зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ой, зӕр хорз, нӕ телевизормӕ кӕстӕ дӕр уӕдӕ абон дзурӕм туризмыл. Куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, уыдӕттӕ ӕвзарӕм нӕ уазджытимӕ. Ӕхсӕнадон архайӕг, хуызисӕг бӕлццон Тотраты Владиславимӕ ӕмӕ театры артист, бӕлццон Айдарты Вадимимӕ. Мариинаг театры артист нӕ. Уой зӕрхорз цӕмӕн снысан кодтам ахӕм темӕ, уый дӕр диссаг нӕу. Ӕхсӕнадон уавӕримӕ фӕивта цард дӕр, уый мах сусӕггаг нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр, куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй бон сӕумӕ фарнемӕ хӕссы, цавӕр цӕмӕ рацыди, мӕнӕ ацы ӕхсӕнадон архӕйдтытӕ ӕмӕ ивдзинӕдтӕ, уыдон раиртасыныл бацархайдзыстӕм мах ацы эфиры. Стӕй нын нӕ базыртӕ кӕм ӕркъуырдтой, уый дӕр хъуамӕ мах базонӕм. Уый уыдзӕн нӕ дзырды сӕр. Фӕлӕ ӕппӕт фыццаг зынаргъ уазджытӕ, сымах хъуамӕ равзарат мӕнӕ ацы сасиртӕй фӕйнӕ иуы. Уыцы иу дӕр уӕд, нӕ? Афтӕ дӕр игӕнӕн алы хуызон сты сӕ асмӕ ӕмӕ сӕ мӕнӕ дзы цы хуынчъытӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр йӕ ром дзы кӕцы уӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы, уый алчидӕр хицӕнӕй равзарӕд. Ну, ӕз куыд кӕстӕр дӕн, уотӕ ӕвӕццӕгӕн минкъийдӕр кай уый райсдзӕн. Лыстӕг луары. Лыстӕг сасир. Лыстӕг луары. Кӕс-ма, Владиславӕй мӕ бӕсты загъта, ӕцӕгӕйдӕр лыстӕг луаринаг у Вадим. Йӕ цы дзура, уый, Владислав, дӕуӕн дӕ бар дӕхи, фӕлӕ кӕцы сасирмӕ дӕ зӕрдӕ Кӕцы дзы баззади, уый Дыууӕ нал загъта, уый дӕр йӕ хъысмӕтыл, куыд фӕзӕгъынц. Хорз, уӕд уый раиртасдзыстӕм, чи куыд дзырдта, нӕ, Ира? Ӕнӕмӕнг. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, уӕ дыууӕмӕ дӕр ахӕм фарст. Ацы аз уӕ фӕллад кӕм хъавут суадзынмӕ, Владислав, дӕ хорзӕхӕй? Ӕз дард никуы никуыдӕм ацӕуын фӕстаг заманты. Кӕд мын афтӕ Хъырыммӕ ацӕуон дард фӕндагыл, ӕндӕр кӕддӕриддӕр нӕхи хӕхты фӕллад фӕуадзын, нӕхимӕ, Ирыстоны. Ӕмӕ дӕ фӕндгӕ дӕр никуы фӕкӕнау? Ӕз ма афтӕ куы зӕгъинаг уыдтӕн, дӕ мах дӕр бафӕзмӕм, зӕгъгӕ. Тыххӕй мӕм фадат дӕр нӕ фӕцис дард искуыдӕм ацӕуын, фӕлӕ уӕддӕр уарзын нӕхи Цӕгат Ирыстоны хӕхтӕ. Фарон Хуссар Ирыстоны дӕр уыдтӕн, уый дӕр нӕхи зӕхх у, Ирыстоны зӕхх у. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг цӕуы. Тынг рӕсугъд ӕрдз дзы ис, тынг фӕзминаг адӕм дзы цӕры. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕрмӕстдӕр мӕнӕ нӕхи хӕхтӕ, нӕхи Ирыстоны мидӕг. Тынг Вадим, зонӕм ӕй иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн, Вадим, ӕвӕццӕгӕн цы нӕ къуымӕй ракаст, иу ахӕм нал баззад, фӕлӕ уый куысты фӕдыл. Дӕ фӕллад уадзынмӕ та? Фӕстаг ӕртанзи нӕхи хонхи уина, ма уотӕ балдӕрдтӕн ма мӕ хонхӕй дарддӕр некумбал фӕндуй. Уарзун денгизи билӕбӕл дӕр баулӕфун, фал мӕнӕй нур куд балдӕрдтон, уотемӕй нӕхе хӕнхти хуӕздӕр алкӕддӕр. Ма цымӕ денгиз та кӕцы вӕййы? Уӕлдай син ӕй мӕнӕн денгизӕй берӕ дон уод ма ракӕсун дӕ бон куд уа, ма еци рӕсугъддзийнадӕ фенун. Кӕсыс? Сымах уӕхи хохмӕ уӕ зӕрдӕ хсайы, фӕлӕ уӕ бинонты дӕр афтӕ фӕнды? Ууыл разы вӕййынц, сымах кӕдӕм цӕут? Сын цы гӕнӕн ис? Кӕс-ма. Владислав, науи кӕсын кусӕнгӕрзтимӕ ӕрбацыдтӕ нӕ студимӕ? Уый кӕддӕриддӕр мемӕ вӕййы. Алцыдӕр цыдӕр хъуыдытӕ дӕр дзы ныффыссын, интернетмӕ дӕр бакӕсын, уавӕрмӕ дунейы цытӕ цӕуы, уыдон кӕддӕриддӕр. Уӕддӕр ӕй уӕгъд нӕ уадзы Владислав. Балцмӕ куы ацӕуыс, Мӕ тынг пайда дзаума у. Уый тыххӕй ма бастдзинад дӕр дӕтты иннӕ адӕмимӕ. Так ма уыди цыдӕр дӕр раиртасдзыстӕм. Ирӕй балцмӕ дӕр райсыс демӕ? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ дын дзы интернет куыд ахсы? Алцыдӕр дзы ис. Алы комы дӕр дын интернет хорз ахсы? Ирыстоны кӕм ахсы, уым кусы. Кӕм нӕ фӕахсы, уырдӕм нӕ фӕцӕуы. Уый дӕр ма дзы кӕс-ма, мод Вадимы дӕр афӕрсон. Вадим, Дыгургомы арӕх вӕййыс, зӕгъӕм, Ортӕ Ӕрӕфы районы хӕхты дӕр уӕдӕ куы нӕ уыдзынӕ, уым дӕр интернет алы ран дӕр ахсы? Ӕртӕккӕ дзы нӕй интернет кусы, фӕлӕ тынг этот сабыр. Ӕвзӕр. О, тынг ӕвзӕр. Намазы ис ӕртӕккӕ уыцы намазы бауагътой интернет, афтӕ зӕгъын. Фӕлӕ нӕ уый загътой, тагъд рӕстӕджы дард хъӕутӕм дӕр ауадздзысты, зӕгъгӕ. Уый тынг вазыгджын фарста у тынг уый тыххӕй ма кӕд ма туризмы ныхас кӕнӕм, уӕд уый домӕнтӕ иу нырыккон рӕстӕгмӕ гӕсгӕ домӕнтӕ иу тынг вазыгджын домӕн уый. Уый тыххӕй ма мӕ ӕз фехъуыстон, афтӕ тагъд рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн Мамысоны, Дыгургомы, иннӕ кӕмтты дӕр. Фӕлӕ ахӕм бынӕтты дӕр ма хохы мидӕг бирӕ интернет ӕмӕ телефон кӕм нӕ кусынц. Кӕд сын сӕ куыст мӕнӕ ныртӕккӕ цы уавӕр сывзӕрди, уый нӕ рацараза фыддӕрырдӕм, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, уӕд уый ӕцӕгӕйдӕр уӕ загъдау хорз уаид. Фӕлӕ ма Людӕ иугӕр нӕ ныхас афтӕ райдыдтам, мӕнӕ уазджыты сӕ фӕллад уадзынмӕ кӕдӕм фӕнды, зӕгъгӕ, уый базонын нӕ бафӕндыд, уӕд ма нӕм цы ӕрфарст бацӕттӕ кодтам, уый дӕр куыд фехъусӕм, уый мӕ фӕнды. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ уацхӕссӕг Уртаты Сӕрмӕт азылди Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл ӕмӕ адӕмы афӕрстытӕ кодта, цымӕ уыдон та кӕдӕм цӕуынц ӕмӕ сӕ кӕдӕм фӕнды, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фехъусӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. Тагъд рӕстӕджы ме мбӕлттимӕ сӕуджыстӕм фегдоны. Нӕ зонын, нырма нӕ кодтон. Хӕхтӕм, хӕхтӕм. Фиагдоны дӕр хорз у алырдыги дӕр, махмӕ хорз у. Ӕз хъавын ацӕуын хохмӕ. Мадзаскмӕ. Кӕд фадат уӕд денджызы былмӕ цӕй. Дзинагамӕ, Фиагдомӕ, Хъӕрмӕдонмӕ, бирӕ рантӕй. Хуыцауы фӕндӕй Абхазимӕ. Ма дӕ цӕмӕ фӕнды? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Голландийӕ ма цӕуын ӕмӕ Амстердам фенын. Фӕллад уадзынмӕ ацы сӕрд ацӕудзынӕн Динагамӕ ӕви Цъӕймӕ? Ӕз ацӕуин, ӕвӕццӕгӕн, улӕфынмӕ Хуссар Ирыстонмӕ, уый тыххӕй ма адӕймаг йӕхи хуыздӕр хаты хӕхты астӕумӕ хъӕддыхдӕр вӕййы. Фарон дӕр уыдтӕн денджызы Геленджикы ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ацы аз дӕр мӕ фӕнды ацӕуын. Алцыдӕр дзы уыди тынг хорз. Мӕ фӕллад уадзынмӕ ӕз ацӕудзынӕн Дагестаны рыздӕм искӕцы моремӕ. Уый тыххӕй ма уым бирӕ адӕм нӕй ӕмӕ мӕнӕ хӕстӕджы рӕстӕджы ацы заман уым хуыздӕр уыдзӕнис. Куыд федтам, афтӕмӕй нӕ цӕрджытӕ дӕр тынг дард рӕттӕм цӕуинаг не сты, ӕмӕ Людӕ, цыдӕр ма зӕгъинаг уыдыстӕм, мемӕ басусӕг кӕнӕм, адӕмӕй дӕр чи нӕм кӕсы, уыдонӕй. Телефонӕй зӕгъ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ программӕйы рӕстӕг нӕм кусдзӕни комкоммӕ бастдзинады телефон. Уӕ бонӕй фенын у ныртӕккӕ экраныл, кӕд искӕмӕ цавӕрдӕр хъуыды фӕзынди, уӕд та уафси. Уӕ бон уыдзӕн ӕрбадзурын, уӕ фарст кӕнӕ та уӕ хъуыды фехъусын. Ӕрмӕст сымах хъӕуы махмӕ лӕмбынӕг хъусӕм, хъусын ӕмӕ цӕуыл дзурӕм, уый фӕдыл уӕ дзуаппытӕ кӕнӕ уӕ хъуыдытӕ хъусын кӕнын. Нӕмӕнг. Ӕрфарсты тыххӕй, бузныг. Ӕрфарсты тыххӕй цавӕрдӕр дзуаппыл дзы бадис кодтат? Иуылдӕр Дард фӕндагыл дзы ӕрмӕстдӕр иу кӕстӕр загъта Амстердаммӕ, дам, мӕ фӕнды, зӕгъгӕ. Иннӕтӕ иуылдӕр загътой Цӕгат Кавказ, Абхазийы, Ирыстоны хӕхтӕм. Фыццагӕн мах куыд дзурӕм фыццагӕн? Нырма Амстердамы кой кӕны, фӕлӕ Людӕ дӕ ныхас ма ферох кӕ, фӕлӕ Амстердамы кой иугӕр кӕны, уӕд ӕй не ппӕт дӕр зонӕм, нырма уал уыцы фадӕттӕ адӕмӕн нӕй. Ӕмӕ Владислав куыдтӕм кӕсы, бынтон ахӕм дардмӕдзӕуӕг фӕндтӕ адӕм цӕуыннӕ кӕнынц? Куыстӕй хъуырмӕ сты ӕви сӕ дзыппы афтид у, куыдтӕм кӕсы? Ну, ныридӕгӕн уавӕр иууылдӕр зонынц, куыд у, цы у, мӕнӕ рӕстӕгмӕйы хӕстон операци цӕуы. Уӕрӕсе дзы архайы, Украинӕйы, хъыгагӕн. Ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ уыцы зындзинӕдтӕ тагъд рӕстӕджы фӕуыдзысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕд уыцы хабар фӕуа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ арӕнтӕ дӕр байгом уыдзысты, мӕ адӕм кӕрӕдзимӕ цӕуын байдайдзысты тынгдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр хцайы фӕрӕзтӕ дӕр бирӕтӕм, ӕвӕццӕгӕн, фаг нӕй, ӕмӕ уый тыххӕй уый фӕдыл, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мидӕггаг туризм тынгдӕр арӕзт цӕудзӕнис нӕ республикӕйы дӕр, Уӕрӕсейы дӕр. Мӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕ Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ нӕ республикӕйы хицауад дӕр архайынц ууыл, цӕмӕй бынӕттон туризм тынгдӕр фӕкӕсинаг у, тынг фӕкӕсинаг у. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр ын тынг хъӕуы, фӕлӕ йын хъӕуы инвестортӕ, цӕмӕй адӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕмӕй уыдон ӕрбацӕуой республикӕмӕ ӕмӕ фӕкӕсой. Уый тыххӕй ма фаг куы нӕ уа, уыцы индустрийы фаг куы нӕ уа куысты бынӕттӕ ӕмӕ улӕфӕн бынӕттӕ фаг арӕзт куы нӕ рцӕуой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ се хсӕн конкуренци нӕ уыдзӕнис ӕмӕ ӕргътӕ фӕуӕлдӕр кӕндзысты уыцы фарстатыл чи кусы, уыдон. Мӕ уыцы хъуыддӕгтыл хъуыды кӕнын хъӕуы, мӕ сыл архайын хъӕуы. Уый тыххӕй ма махмӕ Ирыстоны ныридӕгӕн тынг бирӕ фадӕттӕ и, цӕмӕй туризм фӕпарахатдӕр уа ӕмӕ фӕфылдӕр уа туризмы гӕнӕнтӕ. Владислав, бахатыр кӕн, мӕнӕ иугӕр гӕнӕнты кой кӕныс, уӕд дын мӕнӕ мах ныртӕккӕ адӕмӕн ӕвдисӕм, дӕхӕдӕг цы хуызистытӕ скодтай, уыдон. Иугӕр цӕмӕй мӕнӕ цы ныхӕстӕ дзурыс, уыдонмӕ ӕцӕгӕйдӕр адӕм цыбӕл кӕной, ӕмӕ нӕм кӕд исчи кӕсы, уӕд уадзымӕ ды цы федтай дӕхӕдӕг, уый хъуамӕ ӕрцӕуӕг дӕр фена. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр цӕстыл ӕрӕвӕрӕн ис, ӕмӕ сыл адӕймаг афтӕ куыд фӕзынц, ауыгъдӕй баззайы ӕцӕгӕйдӕр уыдонмӕ кӕсгӕйӕ. Стӕй ма иугӕр мидтуризмы кой скодтам, уӕд мӕ фӕнды рхӕссын иу цитатӕ. Уӕрӕсейы туризмы ӕмӕ уазӕгуӕтты амалхъомдзинады департаменты разамонӕг Татьяна Розанова афтӕ загъта: Мидтуризмӕн йӕ бон у уӕрӕсейаг экономикӕ размӕ цы кӕндзӕн, уыцы къабӕзтӕй иу суӕвын. Ӕнӕмӕнг уый афтӕ у. Уый афтӕ у. Уый тыххӕй ма экономикон арӕзты ӕвдисӕнтӕй уый у туризмы арӕзт. Уый тыххӕй ма бирӕ паддзахадтӕ ныридӕгӕн уыцы фӕндагыл ацыдысты ӕмӕ сӕ экономикон уавӕртӕ бирӕ фӕхуыздӕр кодтой, сӕ ӕхцайы уавӕртӕ, бюджеты уавӕртӕ, стӕй уый дӕтты куысты бынӕттӕ. Уый та Ирыстонӕн тынг ахсджиаг у куысты бынӕттӕ, ног куысты бынӕттӕ саразын. Чысыл бизнес кӕй хонынц, ууыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, ӕмӕ адӕм кӕд сӕ бон у уыцы арӕзтады бакусын, уӕд сӕ бауадзын хъӕуы ӕмӕ сӕм фӕкӕсын хъӕуы паддзахады паддзахады рдыгӕй, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Вадим, цӕмӕй ӕнкъард ма кӕнай, уый тыххӕй дӕу бафӕрсон. Мӕнӕ Владислав афтӕ зӕгъы, бирӕ бӕстӕтӕн, дам, сӕ экономикон бындуры ис туризм. Мах зонӕм цӕгӕйдӕр уыцы бӕстӕтӕ. Ды дӕхӕдӕг дунейыл зилгӕйӕ федтай ахӕм бӕстӕтӕ ӕмӕ цӕгӕйдӕр ницы кусынц, нӕ сӕм ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ницы ис, нӕ сӕм ӕндӕр цавӕрдӕр, нӕ сӕ фӕзуӕтты мӕ сӕ горӕттыл цавӕрдӕр фӕндӕгтӕ нӕ цӕуы, цӕмӕй мӕнӕ цавӕрдӕр хъалон исой, зӕгъгӕ, фӕлӕ цӕрынц ӕрмӕстдӕр туризмӕй. Федтай ахӕм бӕстӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн? Испанийы адтӕн берӕ горӕтти Ӕрхӕсс ма дзы дӕнцӕджытӕ уӕдӕ куыд у? Ома, адтӕй си рӕсугъд бунӕттӕ си адтӕй, рӕсугъд хӕдзӕрттӕ, уоми дзубани дӕр нӕййес, ма ӕвӕццӕгӕн, гъе уомӕй косунцӕ етӕ дӕр, сӕ экономикӕ гъе уомӕй уӕлӕмӕ иди кӕнунцӕ, есунцӕ ма ӕндӕр ба ну, денгизи Денгизи рӕсугъд хабар, ӕвӕццӕгӕн, архайунцӕ фиццагидӕр. Ӕз ӕппынӕдзух фӕхъуыды кӕнын, дӕлӕ Мальдивы сакъадӕхтӕ кӕй хонынц, уыдоныл. Цалдӕр мӕнӕ ныхы кӕроны йас йеддӕмӕ не сты, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ туризмӕй ахӕм ӕнтыстытӕ сӕ къухы бафтыди, ӕмӕ уыимӕ сӕм алцыдӕр кӕнынц ласгӕ. Мӕнӕ дзы сӕхӕдӕг исты самал кӕной, зӕгъгӕ, денджызы донӕй, дам, нуазыны дон чи аразы. Ӕрдзон уавӕртӕ сӕм ис, ӕмӕ бакуыстой уыцы фарстайыл. Но махмӕ нӕй, Владислав, уыцы ӕрдзон уавӕртӕ. Махмӕ дӕр Денджыз нӕм нӕй. Алы фадат дӕр ис махмӕ Ирыстоны, цӕмӕй уыцы хайад фӕпарахатдӕр кӕнӕм, ууыл. Фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг заманты афтӕ фӕдзурынц, арӕх фехъусын телеуынады дӕр, интернеты дӕр, туризмы срӕзтыл бакусын хъӕуы. Уый, дам, тынг хорз у. Туризмы срӕзтыл бакусын хъӕуы. Стӕмӕй афтӕ фӕдзурын, туризмы рӕзтыл бакусын хъӕуы, уый о, ӕнӕмӕнг, фӕлӕ дӕхи райрӕзтыл дӕр бакусын хъӕуы, ома цӕй кой кӕнын, ома фыццаджыдӕр нӕ уынгтӕ, нӕ быдыртӕ, нӕ фӕндагӕнфӕмблайтӕ, уый уа райдзаст. Хъуамӕ республикӕйы уа сыгъдӕг, ӕфснайд, алцыдӕр уа рӕсугъд. Дыккаджы та хъуамӕ уа бӕлвырд дзӕбӕх фӕндӕгтӕ арӕзт. Туристтӕ кӕдӕм фӕцӕуынц хохырдӕм, уым алы комы дӕр хъуамӕ фӕндӕгтӕ уа. Бирӕ арӕзт ӕрцыди нӕ республикӕйы мидӕг фӕстаг азтӕм фӕндӕгтӕ, суанг ма уӕлӕ Дыгургомы дӕр сарӕзтой ног асфальт фӕндаг, уӕлӕ Уӕллагызыдӕй Уӕллагкоммӕ ног фӕндаг арӕзт ӕрцыди. Ну, хурӕй конд у, фӕлӕ уӕддӕр ацӕуӕн дзы ӕнцонтӕй рог, рог хӕдтулӕг дзы цӕуы тынг ӕнцонтӕй. Мӕхӕдӕг дӕр цалдӕр хатт мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, фӕстагмӕты уым арӕх вӕййын лӕг зыдӕй. Йӕ зӕрдӕ сивта. Уӕллагкоммӕ мӕ тынг, тынг аив дзы уыд, ахӕм рӕсугъд дзы у, мӕ цал хатты фӕцӕуы адӕймаг Ирыстоны хӕхтӕм, алы хатт куы бауромай мӕ уыцы хӕхтӕм куы бакӕсай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ адӕймаг бадис кӕны. Ацы сызгъӕрин бынат мах Хуыцау ӕрцӕрын кодта. Мӕн мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм бамбарой, мӕ уыцы аивдзинад ӕрдз нын кӕй радта, Стыр Хуыцау нын кӕй радта, ууыл хъуамӕ адӕм фӕкӕсой ӕмӕ йӕ брон кӕнын ма уадзой, аив уа, алцыдӕр уыдӕттыл, уыцы фарстатыл бакусын хъӕуы. Стӕй куыд загътам, афтӕ бастдзинад фаг нӕ ӕртӕккӕ дард хӕхты кӕмтты, уый тыххӕй ма саразын хъӕуы телефон бастдзинад, интернеты бастдзинад, стӕй иннӕ фарстатӕ дӕр алыг кӕнын хъӕуы, цӕмӕй турист иу хатт куы цӕуа республикӕмӕ, хъуамӕ цингӕнгӕйӕ ацӕуа фӕстӕмӕ, цы хорз аив зӕхх федтон, цы хорз адӕм дзы федтон. Стӕй ма бакусын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ туризмы мидӕг цы специалисттӕ лӕггад хъуамӕ кӕной, уыдон дӕр нӕм фаг нӕй. Зонын ӕй, ныхасгонд цӕуы правительствойы хицауады хсӕн, цӕмӕй уыцы фарстайыл дӕр бакусой ахуырады мидӕг нӕ фаг кӕны ӕртӕккӕ специалисттӕ. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй цалдӕр хатт федтон. Мӕнӕ раджы ацыдтӕн Уӕллаг зыдмӕ, уырдыгӕй та бацыдтӕн Зӕрӕмӕгмӕ. Мӕ Уӕллаг зыды кӕсынмӕ дзы иу хӕдтулӕгмӕ дзы ирон нӕхи лӕппу ӕрбаласта уазджытӕ. Бӕрӕг у, ам нӕ цӕрынц уыцы адӕм, уый. Ӕмӕ сын ницы, ницы сын амыдта, ницы сын дзырдта. Ӕрбаласта сӕ ӕмӕ уыцы адӕм уазджытӕ рахызтысты. Сӕхи бар сӕ Сӕхи бар мӕ кӕсынц, ракӕс-бакӕс кӕнынц, мӕ ӕрсӕм зӕгъын, куыд бацӕуон, мӕ хъуыддаг цы у, зӕгъдзысты, цӕмӕн ӕм ӕрбацыдтӕ. Арӕх вӕййы афтӕ фембӕлынмӕ сын амонын байдайын. Ма кӕд хъуыди уӕддӕр та уый Уыцы хох афтӕ хуыйны мын, ацы ком та афтӕ хуыйны. Цӕмӕй мӕнӕ куыд зӕгъыс, фӕстӕмӕ рыздӕхынӕй цыдӕртӕ радзурын. Ӕмӕ дарддӕр кӕсынмӕ мӕ бинонтимӕ зӕрӕмӕгмӕ ацыдтӕн. Мӕ та кӕсынмӕ та уыцы хӕдтулӕг дӕр фӕстӕмӕ уым мӕ фӕстӕ цыма раздысты, уый хуызӕн. Мӕ та уым дӕр ӕрлӕууыдысты, мӕ та уыцы лӕппу лӕууы ӕмӕ сын ницы амоны. Уый цӕуыл дзурӕг у? Хъуамӕ алы къорд туристты къорд хъуамӕ уа семӕ ӕгъдаудӕттӕг, кӕцы сын бацамондзӕни, Ирыстоны тыххӕй сын радзурдзӕни йӕ историйы, йӕ архитектурӕйы, цы бындур нын ныууагътой нӕ фыдӕлтӕ, уый сын равдиса. Уыдӕттыл ӕнӕмӕнг кусынмӕ дзурын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг. Ерма Вадимы фӕнды афӕрсын, Вадим, ды дӕхӕдӕг сӕрды дӕр ма нӕ куыстай Дыгургомы ӕмӕ нӕ уый фӕндагамонӕг нӕ уыдтӕ, фӕлӕ ма бӕхтӕ дӕр дардтай ӕмӕ ахӕм балцты хуызӕн маршруттӕ кодтай. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг ныр рӕстӕгмӕ фӕуагътай, нӕ? Куыдӕй бамбӕрстон афтӕ? Ныр ӕй ныууагътон бал, ныр мӕ Мариинский театри косун райдтон, филиал Мариинский. Уый театралон аивадмӕ дӕ зӕрдӕ тынгдӕр кӕй хсайы, ӕви ам амалхъомдзинады куыст бынтон къухы кӕй не фтыд, уый тыххӕй? О, хъӕбӕр зинӕй айдагъ дӕхе хъаурӕй косун, бӕхтӕ дарун, ма уомӕ гӕсгӕ куддӕр нӕ рафӕразтан, нӕхуӕдтӕ ма уомӕ гӕсгӕ ниууагътан. Ну, уый та дӕ фӕндгӕ кодтай дӕр Владиславимӕ рдӕбон афтӕ ныхас кодтай, ома лыстӕг куыстуӕттӕ дӕр райрӕзын кӕнын хъӕуы туризмимӕ баст. Ервадимӕ ахӕм куыстуат уыди, ӕмӕ федтай, нӕ аххӕссыди. Ӕмӕ ма ӕнӕуый дӕ пълантӕ куыд и дарддӕр кӕндзынӕ? Цӕмӕй йӕ сног кӕнай тыххӕй? Нӕ зонун рӕстӕг ӕвдесун ӕхемӕ, уомӕ гӕсгӕ ӕндӕр ба хъӕбӕр нӕ фӕндадтӕй еци хабар кӕнун, уомӕн ӕма бӕхтӕбӕл хъӕбӕр баст адтан кӕрӕдзей хӕццӕ, бӕхти хӕццӕ ма уомӕ гӕсгӕ. Уый афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ тынг дӕ фӕндыди. Мӕ дӕ ныр нал фӕнды? Фӕндуй, куд нӕ фӕндуй, фал Ӕви дӕ ныфс нал хӕссыс? Цард цӕуй ма цӕрун гъӕуй. Ӕрӕги бийнойнаги хабар дӕр бакодтон ма уже нӕбал уадӕй еугур ӕнӕкустӕй бадун дӕр. Бахатыр кӕ, Вадим, дӕ фарн бирӕ бийнойнаг туризмӕ исты бар дары? О, туризми туххӕй базонгӕйӕн ма бийнойнаги хӕццӕ. Саг фӕрӕтмӕ рцыди уӕдӕ. Фӕлӕуу, дӕхи нал фӕнды, зӕгъгӕ, кӕнӕ цавӕрдӕр зындзинӕдтӕ дӕ фӕтӕрсын кодтой. Дӕ бийнойнаджы зӕрдӕхудты куыд цӕуыс? Ма ами косуй, мӕ бийнойнаг горӕти ардигӕй косуй, эдитӕ, кудӕй зӕгъон, составлят кӕнуй туртӕ, ма Кӕсыс? Еци хабӕртти архайуй, гъо. Ма уотемӕй махмӕ дӕр барветиайуонцӕ туристтӕ берети. Ма уотемӕй базонгӕ фал цард уотӕ рауадӕй ма нӕййес. Иугӕр уӕддӕр ууыл хӕст стут туризмы райрӕзын кӕныныл нӕ уыцы хъуыддаг мӕнӕ нӕ зонгӕ не стут уыцы хъуыддагимӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Вадим, куыд дӕм кӕсы, цӕмӕй Ирыстоны туризм райрӕза ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ къӕхтыл слӕууа, уый тыххӕй цӕуыл бакусын хъӕуы, цы нын нӕ фаг кӕны Ирыстоны? Ӕвӕццӕгӕн нин нӕ фагӕ кӕнуй именно вложенитӕ си гъӕуй. Цӕмӕй дӕм хицауа уыдон? Е дӕр е гъо, фалӕ нӕхе правительствӕй си гъӕуй вложенитӕ, цӕмӕй инфраструктура ирӕза ма еци хабар гъӕуй. Инфраструктура. Бирӕ хъуыддӕгтӕ дзы уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Владислав хорз зондзӕн, йӕхӕдӕг хицауады бынӕтты, хицауадон бынӕтты бирӕ фӕкуыста ӕмӕ сӕ хъусгӕ уӕддӕр фӕкодтаид, зӕгъгӕ, кӕд комкоммӕ куыст уыдонимӕ баст нӕ уыди, уӕддӕр. Бирӕ хъуыддӕгтӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд канд республикӕйы хицауадмӕ нӕ хауынц, фӕлӕ сты федералон ӕмвӕзад кӕмӕн ис, ахӕмтӕ. Радин? Ну, раст зӕгъыс. Вадим дӕр раст загъта, ды дӕр раст зӕгъыс, уый ӕнӕмӕнг у. Арӕзтад бирӕ рцыди фӕстагмӕты нӕ республикӕйы мидӕг. Фӕндӕгтӕ дӕр бирӕ сарӕзтой, дӕ коммуникацитӕ, куыд ӕй зонут, Мамысонмӕ ӕртӕккӕ фӕндаггонд рагӕй ӕрцыди, асфальт фӕндаг у, ныртӕккӕ тоннель дӕр аразынц. Куыд ӕй фехъуыстон, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕджы интернетмӕ телефон дӕр фӕзындзӕни. Уым ӕртӕккӕ куы ацӕуай, дзы ницы кусы, бастдзинад дзы нӕй ӕппындӕр, электронон тых бастдзинад дзы нӕй, ууыл дӕр архайынц. Фӕлӕ уӕддӕр уыцы фарстатӕ лыггонд куы нӕ рцӕуой, уӕд чысыл бизнес чи у, кӕй хонынц, уый йӕхӕдӕг йӕхи хъарутӕй ницы сараздзӕни. Сараздзӕни кӕмдӕр цыдӕр иу Ноджы чысылдӕр ныууыдзӕн. Мӕнӕ цӕмӕй туристтӕ кӕм цӕрой, ахӕм цӕрыны бынӕттӕ дӕр арӕзт ӕрцыди фӕстагмӕты бирӕ. Уӕртӕ ма бакӕсут Куырттаты коммӕ. Тынг бирӕ дзы арӕзт ӕрцыди. Фӕлӕ уӕддӕр фаг нӕ кӕнынц. Уый тыххӕй ма тынг бирӕ ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ республикӕйы мидӕг фаронӕй бирӕ фылдӕр уазджытӕ ӕрцӕудзӕнис нӕ республикӕмӕ. Уый бӕлвырд у, уый тыххӕй ма фӕсарӕнтӕм адӕмӕн фадат ацӕуӕн нал ис мӕ. Бирӕтӕн ма нӕ республикӕмӕ тынг бирӕ уазджытӕ ӕрбацӕудзӕни ӕмӕ куыд цӕттӕ уыдзыстӕм, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр. Уымӕн ма дӕ ныхӕстӕн ма мӕ бон уый зӕгъын у, Владислав, ӕмӕ мӕнӕ равдысты райдиан мӕхӕдӕг ӕркастӕн интернетмӕ ӕмӕ зӕгъын, цымӕ цы уыдзӕн, зӕгъгӕ, зыдтон ӕй, абон президент Путин авиацион бастдзинӕдты тыххӕй ӕмбырд сарӕзта, ӕмӕ уый афтӕ дзы загъта, зӕгъгӕ, дам, цӕмӕй мидбӕсты цы авиарейсытӕ ис, уыдон адӕмӕн сӕ дзыппамона уыдонӕй пайда кӕнын, уый тыххӕй сын хъуамӕ паддзахад ныр уыцы фӕнд рахаста. Уыдзӕн, нӕ уыдзӕн, уый нӕма бӕрӕг. Тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъуыддӕгтӕ радзырдта нӕ президент. Тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Тыххӕй ма тынг фӕкӕсынмӕ хъавынц хицауад, адӕмы чи ласы, уыдон уыцы стыр куысты бынӕттӕм. Ӕртӕ бон нӕм иу чысыл бавнӕлдтам уыцы темӕмӕ, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр ныр гыццыл бӕстондӕр аныхас кӕнӕм. Не ппӕты дӕр фӕнды, цӕмӕй нӕм туристтӕ цӕуа, цӕмӕй нӕ экономикӕ уый фӕдыл рӕза, уый руаджы. Фӕлӕ иуӕй хатт ӕвдисӕн вӕййӕм ӕмӕ социалон хызӕгты бынтон аив чи нӕу, ахӕм хъуыддӕгтӕ фенӕм ӕрцӕуӕг адӕмӕй, ома зонӕм ӕй, ӕмбарӕм ӕй, туризм экономикон рахӕцӕнтӕй иу у, фӕлӕ уый афтӕ ӕмбаргӕ у, ӕмӕ мӕнӕ мид туризм райрӕзын кӕнӕм, зӕгъгӕ, уый афтӕ ӕмбаргӕ у, ӕмӕ ныр турист ӕхца бафыста, зӕгъгӕ, уӕд йӕ бон куыддӕриддӕр ӕмӕ цыфӕнды дӕр кӕнын у. Раст хъуыды зӕгъыс. Ӕз дӕр ыл бирӕ фӕхъуыды кӕнын, интернеты дӕр бирӕ бакастӕн уыцы хъуыддӕгты мидӕг. Ӕр мах хохмӕ куы ацӕуӕм, уӕд цы коммӕ бацӕуӕм, уыцы коммӕ бафӕрсӕм, табу сӕхицӕн цы дзырдтӕ дзы ис, нӕ фыдӕлтӕ цы бынӕттӕм, цы дзырдтӕм куывтой. Мӕ кӕд нын фадат фӕвӕййы, уӕд уыцы дзырдтӕм бацӕуӕм, ӕмӕ сӕм бакувӕм, батабу кӕнӕм. Уый ӕгъдау у, уый ирон адӕмы ӕгъдау у. Ӕмӕ афтӕ саразӕм, ӕмӕ Иосы нӕ фыдӕлтӕ цы дзырдтӕм куывтой, уырдӕм бирӕ адӕм ӕрвит кӕцӕйдӕр уазджытӕ фӕсарӕнтӕй нӕхи паддзахады мидӕг, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бынтон раст нӕу. Ӕр райсӕм, цал цас проблемӕтӕ сарӕзтой нӕ уазджытӕ мӕнӕ дзӕппӕзты Дӕргъӕвсы, Дӕргъӕвсы дзӕппӕзты. Уый дӕр бынтон раст нӕу. Ну, нӕхи аххос дӕр дзы ис, уый тыххӕй мӕ сӕ чи баласы уырдӕм, уыдон хъуамӕ семӕ ӕрныхас кӕной, бацамонын сын ӕй, ома цы, цы уавӕры и, цӕй номыл конд сты уыцы дзӕппӕзтӕ, чи дзы вӕрд уыди, уыдон уыдысты нӕ фыдӕлтӕ, нӕ рагфыдӕлтӕ, уыдон чи дзы низӕй амардис, чи ӕндӕр цӕмӕйдӕр. Мӕ уый у сабыр бынат, уым хъуамӕ уа тынг сабыр, уым хъӕрӕй дзурӕн не мбӕлы, уым нӕ ӕгъдау митӕ кӕнӕн нӕй. Мӕ сын хъуамӕ туристтӕн ӕмӕ уазджытӕн уыцы хабӕрттӕ амоной. Уый, уымӕй, уымӕй разы дӕн демӕ. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цы уды, цы уды ӕгъдау нын ныуагътой нӕ фыдӕлтӕ, уый нӕхи уды ӕгъдау, Ирыстоны адӕмы уды ӕгъдау. Мӕ уый бахъахъхъӕнын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Ис ахӕм бынӕттӕ, кӕцытӕм бирӕ уазджытӕ баласӕн и. Фӕлӕ ахӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый мӕ хъуыды у, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм бынӕттӕ та ис, кӕцыты не мбӕлы, кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон сӕм цӕуӕд. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Владислав, мӕнӕ, зӕгъӕм, чи нӕм ӕрцӕуы, уыдонӕн уый фӕстӕ дзуапдӕттӕг дӕр махырдыгӕй фӕвӕййы, мыййаг исты ӕгъдау митӕ куы равдисынц, уӕд. Ӕмӕ иуӕй-иу хатт тынг знӕт дзуапп раттӕм нӕхӕдӕг дӕр. Вӕййы алыхуыздӕр. Вӕййы, уӕд Не хсӕнад, не хсӕнад дыууӕ дихы ацис. Фарстатыл куы дзырдтой, уӕд не хсӕнад дыууӕ дихы иутӕ афтӕ загътой, бауадзын цы хъӕуы, уыдон нӕ уазджытӕ сты, сӕхи бар сӕ уадзут, уыдон махмӕ республикӕмӕ ӕхцаимӕ цӕуынц ӕмӕ нӕ экономикӕ нын, ома уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъӕугӕ кӕнынц. Иннӕтӕ зӕгъынц афтӕ, нӕ гыццылӕй фӕкъаддӕр кӕнӕм, фӕцыбырдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ адӕм дыууӕ дихӕй сты уыцы фарстайы мидӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иутӕ дӕр дзы раст сты, иннӕтӕ дӕр раст сты, фӕлӕ алкӕмӕн, алцӕмӕн дӕр ис йе гъдау. Махӕн фыдӕлтӕй цы удгъдау баззади, ууыл бацархайын хъӕуы ӕмӕ йӕ дарддӕр дӕр рӕсугъдӕй куыд хӕццӕ кӕнӕм, ууыл бацархайын хъӕуы, бакусын хъӕуы. Людӕ, стӕй нӕ уазджытӕ, фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ инфографикӕмӕ бакӕсӕм, уымӕн мӕ афтӕ кӕсы, мӕ ацы ран ацы ныхӕсты фӕстӕ уый хорз дӕнцӕг уаид. Нӕ режиссертӕй курын, цӕмӕй нын равдисой нӕ инфографикӕмӕ, цӕмӕн ӕй ӕвдисӕм, уый. Мӕнӕ ӕргомӕй сты уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмбӕхст рӕтты не сты, стӕй сусӕггаг дӕр не сты. сты. Уӕрӕсейы регионты туристон рейтинг ивгъуыд азы ӕмӕ дзы уӕртӕ фыццаг фондз бынаты чи ахсынц, уый уынӕм. Уыдон сты ӕрвылаз сӕ бынӕттӕ раив-баив кӕмӕн фӕкӕнынц, уыдон. Фӕлӕ дзы уӕртӕ нӕ республикӕ та бацахста 74-ӕм бынат. Стӕй нӕ республикӕйы бынат хаттӕй-хатт вӕййы куы уӕлдӕр, куы дӕлдӕр. Уый цӕимӕ бабӕттӕн ис, Владислав? Мӕнӕ нӕ туристтӕ нӕм чи рцӕуы, уыдонӕн знӕт дзуапп кӕй раттӕм, уыимӕ ӕви... Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппындӕр нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппындӕр. Кӕд мыййаг тӕрсгӕ фӕкодтой? Мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд ӕй зонын, ӕз мӕ куыд хъусын, уӕрӕсейаг туристтӕ ӕнӕ тӕрсгӕйӕ цӕуынц Ирыстонмӕ. Уый тыххӕй ма сабырдзинадмӕ, ӕдасдзинад фарстатӕ махмӕ республикӕйы тынг уӕлиау ӕвӕрд сты. Ӕдасдзинад фарстатӕ, стӕй культурон планмӕ гӕсгӕ ирон адӕм уырыссаг адӕмимӕ ӕппындӕр се хсӕн зындзинад ницы ис, уый тыххӕй ма кӕрӕдзийы ӕмбарӕм нӕ уазджытимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цы бынат ахсӕм, уый мах бынат нӕу. Хъуамӕ бӕлвырд фӕуӕлдӕр кӕнӕм нӕ рейтинг. Ивгъуыд азы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы аз уыцы уавӕр бирӕ фӕхуыздӕр уыдзӕнис. Вадимы та куыд кӕсы 74-ӕм бынат? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр хуарз бунати еу дӕр ма алли анз дӕр ба ирӕздзӕнӕй ма. Уӕлдӕр схиздзыстӕм дӕр? О, ӕз мӕхуӕдӕг ӕртӕ анзи фӕдтӕн уоми, туриститӕ мӕхуӕдӕг мӕхе цӕстӕй уидтон, ма алли анз дӕр фулдӕр ма фулдӕр кодтонцӕ. Уымӕ уымӕ гӕсгӕ. Уый дӕр хорз бӕрӕггӕнӕн нымайыс, Вадим? О, уже дӕр хорз бӕрӕггӕнӕн. Кӕс-ма. Мадам, куыд кӕсы, Вадим, мӕнӕ ӕрдӕбон цӕуыл дзырдтам Владиславимӕ, искуы дӕ зӕрдӕ фӕкъӕпп кодта бӕлццӕттӕм, мӕнӕ сӕхи раст нӕ дарынц, зӕгъгӕ, Ирыстоны афтӕ гӕнӕн нӕй, хи дарӕн нӕй афтӕ. Йӕхӕдӕг кӕимӕ куыста, уыдон? О, йӕхӕдӕг. Махмӕ уӕхӕн хабар некӕд рауадӕй. Мах алкӕддӕр туристти хӕццӕ нӕхуӕдтӕ цӕуиайӕн, нӕ хӕццӕ сӕ хӕццӕ нӕхуӕдӕг дзубандитӕ кӕниайӕн ӕма алкӕддӕр хуарз хабӕрттӕ удта нӕ хуӕнхти хабӕрттӕ кӕниайӕн ӕма си нӕ уидӕ уӕхӕн идея, цӕмӕй сӕхе лӕгъуз бавдесонцӕ или ӕнӕпълан миутӕ кӕнонцӕ, уӕхӕнти нӕ уидӕ. Ома дӕуӕн дӕр дӕ хъуыды афтӕ у, ӕмӕ бӕлццӕттимӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы дзурынмӕ сын амонын. Е тӕккӕ фиццагидӕр е гъӕуй, цӕмӕй сын амонай, ӕвдесай, е сӕ гъӕуй фиццагидӕр. Владислав, бӕлццӕттӕнимӕ кусын ӕмӕ сын амонын, уый фаг у ӕви мӕнӕ цӕгӕйдӕр фарон иуӕй-иутӕ цыма ардыд уыдысты, ахӕм цыдӕр митӕ равдыстой, ныртӕккӕ сыл бӕлвырдӕй нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ уый фаг у ӕцӕгӕйдӕр мӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст фӕстӕ йӕхи куыд хъӕуы, афтӕ дардзӕн? Бамбӕрстон ӕй, кӕй кой кӕныс, уый. Ер адӕймаг, цы блогертӕ чи сты, мӕнӕ видеотӕ чи систа дзӕппӕзты хсӕн, уый уымӕн цыфӕнды куы бацамонай, уӕддӕр цы рхъуыды кодта, уый йӕ кӕнон бакӕндзӕнис, нӕ фӕлӕ ома мӕнӕ иннӕтӕм гӕсгӕ фылдӕр, сӕ фылдӕр адӕм чи сты, уыдон ӕвзӕр адӕм не сты, ардӕм чи цӕуы. Мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, хатгай нӕхи цӕрджытӕ фылдӕр знаггаг саразынц нӕ ӕрдзӕн дӕр ӕмӕ нӕ нӕ мидисӕн дӕр нӕ алцӕм, не вдисӕнтӕ нӕ алцӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй ма ерӕй хъуыды кӕнут ӕрӕджы уӕртӕ цы диссаджы хъӕд басыгъдис уӕртӕ Уӕллаг Мызурырдыгӕй хохы замманай зазбӕлӕсты хъӕд. Уый чи басыгъта? Исчи йӕм туристтӕ зымӕджы уым уыцы бынӕтты Уӕрӕсейы кӕнӕ ӕндӕр бынӕттӕй, ӕндӕр паддзахадтӕй ничи уыдис. Уыдон уыдысты нӕхи адӕм, нӕхи цӕрджытӕ, кӕцытӕ ацӕуынц уым хохмӕ, арт саразынц, физонджытӕ саразынц, арт сӕ фӕстӕ нӕ ахуыссын кӕнынц. Мӕ дымгӕ систа ӕмӕ дуне дынджыр хъӕд басыгъдис. Уый куы федтон сыгъдӕй нӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ афтӕ барызти, нӕ, ну, бамбарут ӕй раст. Тыххӕй ма кӕсын хъӕуы ӕрмӕст ды цы фарстатӕ систай, уыдонмӕ нӕ, фӕлӕ нӕхи адӕм сӕхи куыд уыцы брӕттӕ чи ласы хохмӕ. Горӕтӕй ацу хӕдтулӕгӕй дӕ бинонтимӕ кӕнӕ де рдхӕрдтимӕ хохмӕ ӕмӕ уым брӕттӕ акал. Ӕз фарон иу хатт ацыдтӕн Уӕллаг Уӕллаг зыдмӕ азылдыстӕм, уымӕн нӕ быдырты, уӕлӕмӕ уыгӕрдӕнты иу 3 километры вӕрц уӕлиаумӕ схызтыстӕм ӕмӕ уым федтон брӕтты. Суанг быдырӕй кӕнӕ хохы хъӕутӕй нӕ йӕ зонын, кӕцӕй уыдысты, нӕ сӕм ӕркастӕн, фӕлӕ уыдӕттӕ чи кӕны, нӕхи адӕм сӕ кӕны. Стӕй ма иу фарста та мӕ зӕрдӕйы афтӕ Иу фарстайыл афтӕ ис адзурӕн. Вадим загъта, фӕсарӕнты бирӕ паддзахадтӕ уыди. Мӕнӕн дӕр мӕ куысты фӕдыл рауадис афтӕ, ӕмӕ Европӕйы дӕр, суанг Америкӕйы дӕр бирӕ паддзахадты уыдтӕн, федтон, куыд цӕрынц, цӕуыл кусынц, куыд. Мӕ мах кӕм уыдыстӕм, уазӕгуаты, и фӕстӕ та уыцы адӕм махмӕ ӕрцыдысты Ирыстонмӕ. Ӕмӕ куы рцыдысты адӕм, уӕд уыдысты Австрийӕ ӕмӕ Словенийӕ. Мӕ цал азтӕм Куырттаты коммӕ тыххӕй мӕ фӕндаг дӕр дзы хорз у, ӕнцон бацӕуӕн ӕм у, рог хӕдтулӕг дӕр ӕм цӕуы. Мӕ уӕллаг Фиагдонмӕ куы бацыдысты, уӕллаг Фиаджы былмӕ ӕмӕ куы федтой уыцы арӕзтытӕ, уӕд тынг бадис кодтой. Ома федтой Цымытийы мӕсгуытӕ, уым бынӕй хъӕуты, Дӕллагхъӕуы, Бӕрзыхъӕуы, Хохы дзуархъӕу, тынг аив мӕсгуытӕ дзы ис, нӕ фыдӕлтӕй нын уый баззади уыцы удфӕд. Мӕ бадис кодтой, мӕ афтӕ, цытӕ дам бакуыстат ам? Ком дам куы фехӕлдтат, куы фес, уымӕ цӕй тыххӕй зӕгъыс? Уымӕ дам ма бакӕсут, уыцы арӕзтыты хсӕн цӕмӕ сарӕзтат, иу сӕртӕ, хӕдзӕртты сӕртӕ, сырхытӕ, иннӕтӕ цъӕхтӕ, иннӕтӕ буртӕ, къӕйдурӕй амад нӕ, фӕлӕ ӕндӕр иннӕ ӕрмӕгтӕй амад хӕдзӕрттӕ мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг нӕ фӕцыди. Мӕйы фӕстӕ мах уыцы паддзахадтӕм куы ацыдыстӕм, уыцы арӕнтӕ куы ацыдыстӕм, уӕд ӕй бамбӕрстон, цӕй кой кодтой. Уыдон куы фенис ды, уым хӕхты цы хӕдзӕрттӕ имӕ куыд иухуызон конд сты, сӕ сӕртӕ дӕр иууылдӕр значит, иу хуызӕн арӕзт, сӕ къултӕ дӕр иууылдӕр чъырӕй цагъд, иу хуызӕн чъырӕй цагъд. Сӕ сӕрты цъиу атӕхын дӕр йӕ бон у, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн мӕ ууыл дӕр кусын хъӕуы, нӕ? Ис ахӕм культурӕ, уый тыххӕй ма. Кӕсут, уӕлӕ Мамысонгомы райсӕм Лисрийы хъӕу кӕнӕд иннӕ хъӕуты, нӕ? Мӕ зӕронд амӕдтӕ, нӕ? Астӕуккаг ӕнусты конд амад. Мӕ сӕ цуры сарӕзтой нырыккон хӕдзӕрттӕ. Мӕ уый куыд у, уый халгӕ кӕны алы хъуыддаг тыххӕй. Владислав, ма кӕд мӕнӕ цы фӕсарӕнты кой кӕныс, уыцы иухуызон кӕм сты, уым сӕ кӕд адӕм сӕхи хъӕппӕрисӕй нӕ аразынц, фӕлӕ сын кӕд паддзахадон ӕххуыс дӕр? Ӕвӕццӕгӕн ма ис ахӕм закъонад, кӕцымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, исдзӕн домӕнтӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ нӕй ивын, арӕзт цы ӕрцыди, уымӕ нӕй вналӕн, нӕй ивын, ӕвӕццӕгӕн ма. Махмӕ дӕр, махмӕ дӕр, махмӕ дӕр ис ахӕм хицауады хсӕн ис ахӕм уӕнг, комитет, кӕцы хъуамӕ кӕса ӕмӕ уый дӕр йӕ куыст кӕндзӕни, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, канд кӕса нӕ, фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр куыддӕр фӕкӕсын адӕймагмӕ. Адӕмӕн йӕ сӕры зонд, йӕ сӕрахаст, йӕ зондахаст куы нӕ амона, уый куы нӕ ӕмбара, цы халыс мӕ цы сӕттыс, уый, уымӕн цыфӕнды комитет куы саразай, уӕддӕр, уӕддӕр ӕй скӕндзӕнис. Уый хъуамӕ адӕмӕн йӕ культурӕйы мидӕг уа уыцы уавӕр. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд уый ахуыр дӕр никӕй скӕндзӕн. Мӕнӕ мах цӕй кой кӕнӕм, ома нӕм исчи куы рцӕуа, уӕд нӕ амонын хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый ахуыр дӕр никӕй скӕндзӕн. Уый уымӕ Ӕз ма уын иу дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Ахуырады министрады куыстон ӕд иу нӕм бирӕ цыдис фӕсарӕнтӕй. Мӕм иу афон Америкӕйы ӕрбацыдис иу ӕхсӕнадон кусӕг Роберт Биби, зӕгъгӕ, афтӕ хуынди йӕ мыггаг, афтӕ уыди Ирландийы, йӕ фыдӕлтӕ Ирландийӕ ралидзгӕ. Ӕрбацыдис иунӕгӕй, мӕ мын бабар кодтой хицауад, ома равдисын Ирыстон, зӕгъгӕ, мӕ аластон хохмӕ, мӕ Куыртаткомӕй баластон уый дӕр. Мӕ иу мӕсыгмӕ ӕрбацыдис, дӕллагхъӕу уыдыстӕм, нӕ йӕ хъуыды кӕнын кӕм, дӕлӕ ӕви Бӕрзыхъӕу ӕви Дӕллагхъӕумӕ. Иу мӕсыгмӕ ӕрбацыдис мӕ йӕм кӕсы, мӕ зӕгъын, цӕмӕ йӕм кӕсыс, мадам? Ацы мӕсыг, дам, кӕд кӕцы ӕнусы арӕзт у. Мӕ йын загътон, иу ӕхсӕрдӕсӕм, ӕвдӕсӕм ӕнусы мӕ ай, дам, Америкӕйы хистӕр кусӕг бадис ыл кодта. Мӕ уый ды куы федтаис, бацыд уыцы мӕсыгмӕ, уыцы дуртӕм, нӕ мӕ сын хъӕбыстӕ кӕнын байдыдта, мӕнӕ цыма уыцы дуртимӕ дзургӕ кодта. Ома адӕмӕн чи йе мбары, уый цы хъӕздыгдзинады хсӕн цӕрӕм, мах мын цы уд ныууагътой нӕ фыдӕлтӕ, удыгъдау, уый мах хъуамӕ ӕмбарӕм ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнӕм ӕмӕ сыл кусӕм, цӕмӕй куыд аив у уыцы аивдзинад ма нӕ фӕстӕ чи цӕрдзӕни, уыдонӕн ӕй куыд ныууадзӕм, ууыл. Мӕ йӕ куыд зонут, афтӕмӕй ныридӕгӕн цалцӕггонд цӕуынц бирӕ мӕсгуытӕ нӕ республикӕйы мидӕг, уынӕм сӕ нӕхи цӕстӕй, уый тынг хорз хъуыддаг у. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр уой, уый тыххӕй ма хӕлӕтдзаг мӕсгуытӕ дӕр нырма бирӕ и кӕмтты ӕмӕ сӕ куы саразиккой, уӕд хорз уаид. Ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ ма уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, гӕнӕнимӕ рӕдийын, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕн алыхуызон кӕй сты хӕдзӕрттӕ, уыдон дзурӕг сты ӕхсӕнадӕн йӕ социалон уавӕрыл дӕр. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕн мӕ фыдӕлты бынаты хӕдзар скӕнын фӕнды, ӕмӕ мӕ къухтӕ уыйбӕрц нӕ амонын, уый та мӕ тынг фӕнды. Юрӕ та мыл худы. Ӕмӕ Цыдӕр сусӕгдзинад раргом кодта мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕлхӕндзӕни асламдӕр цы ӕрмӕг у, арӕзтадон ӕрмӕг, ӕвӕццӕгӕн, уый. Чи зоны, ма уа, фӕлӕ ахӕм хӕдзӕрттӕ дӕр ис хохы мидӕг, йӕ бон кӕмӕн у аив хӕдзар скӕнын, уый куыд конд уыди, фыдӕлты заман куыд конд уыди, афтӕ йӕ сараздзӕни. Ахӕмтӕ дӕр зонын ӕз хохы мидӕг. Мӕ сӕ бакаст дӕр тынг аив вӕййы ахӕм хӕдзӕрттӕн. Ме куы нӕ сараза, уӕд та йын закъонмӕ гӕсгӕ исты бакӕнӕн и уӕвгӕ дӕр? Ӕвӕццӕгӕн ма ис, ӕвӕццӕгӕн ма ис, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй уӕртӕ Дзывгъисы райхалын кодтой иу къум, кӕцы фехӕлдта ӕгъдау ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ раст не скодта. Историкон арӕзты хсӕн сарӕзта нырыккон арӕзтадмӕ йын ӕй райхалын кодтой. Уый мӕм гӕсгӕ раст у, уадз ма афтӕ уа. Куыд фӕзӕгъынц, закъон чи халы, уый хъуамӕ ӕфхӕрд дӕр цӕуа, фӕлӕ Уртаты Сӕрмӕтмӕ та раздӕхӕм. Владислав Вадим уымӕн мӕ ахӕм цыдӕр ӕвзыгъд уацхӕссӕг нын рауади ӕмӕ йӕхи кусынӕй амардта. Бацӕттӕ кодта ма ноджыдӕр иу ӕрмӕгмӕ нӕ закъон чи халы, уыдонмӕ хауы тынгдӕр, стӕй ӕддагон адӕмы тыххӕй дзуры фылдӕр. Зонӕм ӕй, цы цаутӕ рцыди, уыдон нӕхӕдӕг дӕр сӕ загътам, ӕмӕ йӕ уыдоны ныхмӕ паддзахадӕн йӕ бон цы мадзӕлттӕй спайда кӕнын у, стӕй пайда кӕны ӕви нӕ, уыдон ӕрӕмбырд кодта иу ӕрмӕджы. Мӕ йӕм бакӕсӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст кӕндзыстӕм. Нӕ республикӕмӕ турист куы рцӕуы, уӕд фыццаджыдӕр атезгъо кӕны Дзӕуджыхъӕуы Сабырдзинады проспектыл, Штыбы фӕзыл, ӕмӕ ӕнӕмӕнг ацӕуы хӕхбӕстӕм. Ам уӕвгӕй кӕмттӕм ма ацӕуын, Ирыстоны нӕ уӕвынӕй уӕлдай нӕу. Ноджы ма бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстаг дыууӕ азы бӕлццӕттӕ зынгӕ фӕфылдӕр сты. Туристтӕ Ирыстонмӕ кӕй ӕрбацӕуынц, уый дӕумӕ гӕсгӕ хорз уыди ӕвзӕр у? Ну, ӕвзӕрӕй ницы уынын. Ӕрбацӕуынц мӕ фенынц нӕ цард, не гъдӕуттӕ базонынц, куыд цӕрӕм. Афтӕмӕй ӕндӕрхуызон кӕсынц уже ирон адӕммӕ. Магазинтӕм бацӕуынц, нӕ кафетӕм дӕр бацӕуынц, сувениртӕ ӕлхӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз у, йом взӕрӕй цы ис. Уадз мӕн уыной нӕ рӕсугъд горӕт, уадз ӕмӕ нӕ экономикӕйӕн дӕр исты ахъаз уа ёсдзинад. Ӕрбацӕуӕг йӕ алыварс куы акӕсы, уӕд йӕ цӕст ӕрхӕцы рӕсугъд хӕххон нывтыл, ӕввахсдӕр ӕй ӕрфӕнды ӕрдз банкъарын, Ирыстоны кадджындӕр бынӕттыл ӕрзилын. Арӕхдӕр семӕ вӕййынц фӕндагамонджытӕ, стӕй историон хабӕрттӕ бӕстонӕй чи зоны, ахӕм кусджытӕ. Доййаты Зауырбег экскурсовод у. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уазджытӕн хатгай дзурын бахъӕуы, афтӕ не мбӕлы, зӕгъгӕ. Сӕрды мӕм уыди иу группӕ Башкирийы сылгоймӕгтӕ ӕмӕ уыдысты клуб Моржевание, то есть сӕрдӕй зымӕгӕй уарзтой уазал дон ныббырын. Цом цъӕйӕ распац кӕнӕм. Цъӕймӕ Абайты хъӕумӕ ссыдыстӕм ӕмӕ дзы ис гыццыл ахӕм донгонд ауӕдз. Мӕ сӕ бафӕндыд ам дӕр ныннайын. Мӕ сын ну, бамбарын кодтон, ам нӕй афтӕтӕ кӕнын. Тыххӕй мӕ хъӕумӕ дӕр хӕстӕг стӕм, стӕй ам мӕнӕ хӕстӕг ис кувӕндон, бамбарын кодтон. Вот сразы сты мӕ ӕппындӕр ницыуал загътой. Наоборот ма загътой, мӕнӕ цы цымыдисаг у, куыд уӕм вӕййы, махмӕ та дам афтӕ нӕу. Ирыстоны кадджын бынӕттӕй ӕппӕты фылдӕр цӕуынц Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕм. Культурон цыртдзӕвӕнмӕ чи бацӕуы, уыдонӕй иуӕй-иутӕ сӕхи ӕвзӕрдыгӕй равдисынц. Уыцы цаутӕ не ппӕт дӕр хъуыды кӕнӕм. Ӕнӕуаг митӕ бынӕттон цӕрджытӕм хъӕддаг ӕмӕ ӕнӕраст кӕсынц. Раздӕр ирон адӕм уӕлмӕрдтӕ кувӕн бынат хуызӕн нымадтой. Исчи сӕ фӕхынджылӕг кодта, зӕгъгӕ, уӕд-иу уый сси знаг, йӕ адзал та-иу уыд мӕлӕт. Абон ахӕм рӕстӕг нал у, фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕт ацы хабӕрттӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн дзурын ӕмӕ амонын хъӕуы, цӕмӕй ма рӕдийой. Абон Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕм хъусдард ис, фӕлӕ иннӕ культурон цыртдзӕвӕнтӕ та, зӕгъӕм, нӕ кувӕндӕттӕ. Фарон Дзывгъисы уыдыстӕм ӕмӕ хъӕуцӕрджытӕ бафиппайдтой, ӕндӕр регионтӕй ӕрбацӕугӕ адӕм сӕхи ӕнӕгъдауӕй кӕй равдисынц ӕмӕ сӕ разы та нӕ кувӕндӕттӕ. Алы ахӕм раны дӕр ӕрцауындзӕм ахӕм ныв, кӕцы уыдзӕн фыст, хи куыд дарын хъӕуы ӕмӕ адӕймаг цӕмӕй ма фӕрӕдийа ӕмӕ дзы цӕмӕй быцӕу ма рауайа, уый тыххӕй хъуамӕ адӕймаг фыццаджыдӕр бакӕса уыцы фыстытӕ. Ӕркӕсын ма хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ, цӕмӕй фӕндагамонӕгмӕ дӕр, стӕй экскурсоводмӕ дӕр уа ацы дӕсныйады ахуырад. Паддзахад закъон куы рхӕссид, цӕмӕй алы амонӕг дӕр ацӕуа ахуырад ӕмӕ райса, мӕнӕ уырыссагау кӕй хонынц, лицензи, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йод, ӕвӕццӕгӕн, хъуыддаг фӕрӕстмӕ уыдзӕн. Иу цӕлхдур ма ис ацы фарсты. Дӕнцӕгӕн райсӕм фарон дзӕппазмӕ цы ӕрыгон сылгоймаг бахызтис, уый. Йӕ къухы стӕг дӕр афтӕмӕй камерӕмӕ ӕрмысгӕ ныхӕстӕ кодта, ома, зӕгъы, ацы адӕм нывондгонд ӕрцыдысты, зӕгъгӕ. Турист ныхкъуырд куы баййӕфта ӕмӕ йӕ фӕрсын куы райдыдтой, уӕд рабӕрӕг, хъуыддаг ын ничи бамбарын кодта. Афтӕ йӕм фӕкасти, ӕмӕ стӕгдартӕ цӕг не сты, фӕлӕ кӕнгӕ. Экскурси чи амыдта, уый дӕр йӕхӕдӕг ӕцӕгӕлон адӕймаг уыди. Ахӕм ӕвзӕр хабӕрттӕ рауайы уый тыххӕй, ӕмӕ фылдӕр вӕййынц ӕрбацӕуӕггаг группӕтӕ. Цӕмӕй нӕ туристтӕ мауал рӕдийой, нӕ фыдӕлты намысыл нӕ зӕрдӕ мауал катай кӕна, уый тыххӕй нӕ республикӕйы амалгонд цы ӕрцыд ӕмӕ абон цӕуыл кусынц, уыдӕттӕ бафарстам нӕ республикӕйы сӕйраг историон музейы разамынды. Ӕртӕ гӕсы дзы вӕййы, кӕцытӕ бонӕй ӕхсӕвӕй дӕр иум вӕййынц ӕмӕ кӕсынц. Раздӕр кӕддӕр уыцы алы цыртдзӕвӕны йӕ гыццыл рудзынгыл ахӕм хъӕдырмӕгӕй гыццыл дуаргонд уыдис. Ӕмӕ уыдон дӕр фесӕфтысты кӕддӕр ӕмӕ уыцы дуӕрттӕ кӕнын байдыдтам фарон ацы аз хъуамӕ уыцы куыст скӕнӕм ӕмӕ уыцы зӕппӕдзтӕ сыхгӕнӕм, цӕмӕй дзы мидӕмӕ мачи быра. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ хъуамӕ фӕкъаддӕр кӕной туристты ӕнӕмбаргӕ митӕ. Уалдзӕг райдыдта, уӕдӕ та Ирыстоны фенынмӕ фылдӕр адӕм цӕудзӕн ӕмӕ сӕхи куыд дардзысты, уый аразгӕ у нӕхицӕй дӕр. Уыртаты Сӕрмӕт, Къозаты Зауыр, Хестанты Георги, сӕрмагондӕй программӕ «Сасирӕн». Владислав, цалынмӕ мӕ ацы ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ цавӕрдӕр фиппаинӕгтӕ дзырдтай ӕмӕ сӕ ма басусӕг кӕ махӕн дӕр. Ну, ахӕм диссагӕй мӕм ницы и, мӕнӕ нӕ хъуыдытӕ цӕуыл дзырдтам, уый мӕмӕ гӕсгӕ тынг вазыгджын у ныридӕгӕн царды мидӕг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, махмӕ уазджытӕ бирӕ цӕуы ныридӕгӕн Ирыстонмӕ. Суанг ма зымӕджы дӕр мӕнӕ горӕтмӕ куы рацӕуай проспекты, уӕд сӕ фенӕм. Проспект цалцӕг куы кодтой мӕ къахт куы уыди, уӕддӕр ӕй распас кодтой, гӕппытӕ-иу кодтой, уӕддӕр-иу сӕ фӕндаг нӕ ивтой, уӕддӕр сӕм диссаг. Мах хуызӕн аив проспект, махоны хуызӕн аив проспект ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы мидӕг нӕй, стӕй Уӕрӕсейы хуссарырдыгӕй нӕй. Тыххӕй ма тынг аив у, тынг архитектурон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ тынг райдзаст у. Стӕй ма абон ардӕм студимӕ куы цыдтӕн, уӕд ма ӕркастӕн интернетмӕ Дзӕуджыхъӕуы тыххӕй. Ӕмӕ дзы уыдис иу къам дзы ауыдтон кӕмдӕр телеграммӕ 1904 азы ист трамвайон хид, зӕгъгӕ, ам горӕты мидӕг. Нӕ? Ӕмӕ махмӕ Ирыстоны Дзӕуджыхъӕуы трамвай Цӕгат Кавказы ӕппӕт фыццаг мах, мах сахары, мах горӕты ацыдис. Мӕ уыдӕттӕ иууылдӕр адӕмӕн тынг ахсджиаг дзуринӕгтӕ сты. Мӕ адӕм уарзынц Ирыстонмӕ цӕуын, мӕ уый у тынг хорз, уый тыххӕй мӕ ардӕм куы рцӕуой, мӕ адӕмимӕ куы аныхас кӕной, нӕ хорздзинӕдтӕ нын куы феной, мӕ йӕ куы бамбарой, ам цавӕр адӕм цӕуы, цӕры, цавӕр культурӕйыл хӕст сты, цы диныл хӕст сты, цы уды фӕд сын ныууагътой сӕ фыдӕлтӕ, уыцы хорздзинӕдтӕ куы ацӕуой ардыгӕй, уӕд сӕ иннӕтӕн дӕр дзурдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ туристтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты азӕй-азмӕ махмӕ Ирыстоны. Владислав, куыд фӕзӕгъынц, иу чысыл провокацион фарсты хуызӕн мын фӕуӕд, фӕлӕ мах фылдӕр цавӕр уазджытӕ уынын фӕнды? Фендджын, зондджын ӕви мӕнӕ ӕнӕфенд ӕмӕ сахуыргӕнӕн кӕй ис, уыдоны? Ну, ӕнӕфенд адӕм. Ӕнӕфенд уый хъазӕн ныхасы хуызӕн фон бынтон ӕдылы у, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ бон нӕ равдыст сасир хуыйны, уымӕн дӕр уымӕн дӕр ис ӕгъдау, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕфенд адӕм ардӕм нӕ цӕуынц, тыххӕй ма чи йӕ зоны. Ардӕм ахӕмтӕ ӕрбацӕуынц, кӕцытӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц хорздзинӕдтӕ фенын. Мӕ хуымӕтӕджы адӕймаг не рцӕудзӕн. Чи йӕм бамбара уыцы хорздзинад, ахӕмтӕ ӕрцӕудзӕн Ирыстонмӕ, мӕм афтӕ кӕсы. Хорз, фӕлӕ ма иу зондджын адӕймаг афтӕ загъта, мӕхимӕ фӕнысан кодтон, балцытӕ, дам, адӕймаджы сӕр тутт уӕвынӕй хъахъхъӕнынц, бахатыр кӕнут. Ӕмӕ мӕнӕ абон кӕй кой кӕнӕм, уыдон, мыййаг, сӕхи сӕртӕ уыцы миниуӕгӕй хайджын не сты. Иугӕр ахӕм цаутӕм... Уыцы адӕм бирӕ не сты. Сӕ фылдӕр, сӕ бӕлвырд фылдӕр сты аив ӕмӕ райдзаст адӕм, мӕм афтӕ кӕсы. Владислав, дӕ зӕронд къамты кой скодтай, ӕмӕ мӕ цӕстыл ауади программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ нӕ ӕрмӕг куы ӕвзӕрстам, и уӕд ӕмӕ мӕ цӕстыл фӕхӕцыди иу зӕронд къам, ӕмӕ уый уыди ист Уӕрӕсейы хӕсты фӕстӕ фӕндзайӕм азты, ӕмӕ дзы уыди ихыл къахдзоныгътыл адӕм, цавӕрдӕр ерыстӕ сӕм уыди, ӕмӕ зымӕгон советон адӕм, ӕмӕ сыл уыди, мӕнӕ денджызы сӕхи кӕм фӕнайынц, ахӕм уӕгъд дзаумӕтты, ома цыбыр дзаумӕтты. Иу зонгӕ уый куыд хуыдта, цыбырдыс хӕлаф, зӕгъгӕ. О, купальникӕй схонӕм, нӕ, ахӕмтӕ уыдысты. Ӕмӕ ма уыимӕ Юрӕймӕ нӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыди, мӕнӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы, Вадим, ды дӕр ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕныс, ацы зымӕг цы цау ӕрцыди, уый, чызг чи у, уый йӕхиуыл кавказаг хур худ ныккодта, фӕлӕ йыл бынӕй та цы дзаумӕттӕ уыдысты. Ӕмӕ уӕд Хъӕрӕсе-Черкесийы адӕм тынг сӕ зӕрдӕмӕ уый нӕ фӕцыди, тынг сын фӕхъыг и. Куыд дӕм кӕсы, дӕумӕ куыд ӕрыгон адӕймагмӕ, бӕлццӕттимӕ дӕр акуыстай, куыд архайын хъӕуы, цӕмӕй йе ахӕм хъуыддӕгтӕ ма ӕрцӕуа, ӕви кӕд ӕрцӕуой, уӕд уым диссагӕй ницы и, ӕмӕ уый уыдоны культурӕ у, ома Уӕрӕсейы нӕм чи рцыди, уыдоны ирон ӕгъдаунмӕ Хъӕрӕсе-Черкес кавказаг ӕгъдау кӕд бынтон хорз не мбарынц, куыд хъуамӕ нӕхи дарӕм мах ирӕхӕм хъуыддӕгтӕ фенгӕйӕ? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕхӕн адӕм алкӕддӕр уодзӕнӕй. Фиццагидӕр ба син гъӕуй амонун, куд дарун гъӕуй дӕхе, еугур еугур уотӕ дӕхе ӕзбӕгънӕ кӕнун, уотӕ дӕр нӕ фен не нгъезуй растӕй ку зӕгъай, уӕд ма уомӕ гӕсгӕ еунӕгӕй не рцудӕй местнитӕй кадӕр ӕ хӕццӕ адтайдӕ, ма ин цӕмӕн нӕ байамудтонцӕ, куд гъӕуй, удта мӕнмӕ гӕсгӕ Кавказмӕ ку цӕуай, уӕд дӕхецӕн гъӕуама еу минкъий зонай, ци нгъезуй, ци не нгъезуй, еци хабӕрттӕ гъӕуама зонай. Ма уый мӕнӕ иурӕй загъда, уый ӕхца бафыста ӕмӕ ӕрцыди йӕ фӕллад суадзынмӕ, йе чи-фӕнды цыфӕнды дзурӕд. Мӕнӕн уый мӕ культурӕйы, зӕгъгӕ. Махӕн, куд ӕй зӕгъон, уӕддӕр Кавкази медӕг ци адӕм цӕрунцӕ, етӕ уони нӕбал дӕрдзӕнцӕ, етӕ ба мах нӕ лӕдӕрунцӕ, ӕвӕццӕгӕн, еци хабари. Фал уӕддӕр цӕуис Иристонмӕ или Карачаево-Черкесимӕ цӕуай, уӕддӕр хъуамӕ зонай, кумӕ цӕуис, уой фиццагидӕр. Иуӕй-иу хатт мӕнӕ ӕндӕр регионтӕм, Кавказы регионтӕй дзурӕм, зӕгъӕм, ныртӕккӕ ӕндӕр регионты нӕ дзурӕм кӕм, Уым сӕхи хуыздӕр фӕдарынц, Владислав. Бынӕттон ӕгъдӕуттӕ дӕр ӕххӕст кӕндзысты. Цы фӕтк ныффидар бынӕттон цӕрджытӕм, уыдонмӕ дӕр сӕ хъус дарынц ӕмӕ бынтон афтӕ уӕгъдибар сӕхи не нкъарынц. Ма сӕм цӕугӕ дӕр къаддӕр кӕнынц уырдӕм. Афтӕ дӕм кӕсы? О, ӕнӕмӕнг. Махмӕ фылдӕр цӕуынц, уый тыххӕй ма махмӕ мах культурӕ Уӕрӕсеимӕ, Европӕйы культурӕмӕ хӕстӕгдӕр у. Махмӕ тынгдӕр цӕуынц. Мемӕгайтма. Мӕм афтӕ кӕсы. Стӕй ма мӕ зӕрдӕ бафтауын ис, цы фарста сӕвӕрдтат, ууыл, ома алы республикӕйы мидӕг ис ахӕм бынӕттӕ, кӕцы, ӕвӕццӕгӕн, ис скӕнӕн ӕмӕ сын бартӕ уа сӕхи ахӕм дарӕс рацӕуынмӕ. Ирон адӕймаг денджызы былмӕ куы ацӕуа, уӕд цыбырдыс, куыд загътай, цыбырдыс хӕлаф, цыбырдыс хӕлаф не скӕндзӕни. Денджызы куы уай, уӕд скӕндзӕни. Даргъдысы куы ауад, мыййаг йӕхимӕ куы ркӕсын кӕна. Домӕм кӕмӕйдӕрты, цӕмӕй ам ӕрмӕстдӕр мӕнӕ мах куыд цӕуӕм, ахӕм дарӕс дара. Уый дӕр бынтон раст нӕу. Саразын хъӕуы афтӕ туризмы, туризмы мидӕг ахӕм уавӕртӕ, ахӕм бынӕттӕ, кӕцы ис скӕнын, ома йӕ хурмӕ рацыдис адӕймаг, фӕнды йӕ хур, хурмӕ ахуыссын, цӕмӕй йӕ барон дӕр гыццыл хур бантава, нӕ? Мӕ йын ахӕм бынат скӕмӕ йӕ бауадз, уым куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ ахӕм бынӕттӕ та ис, зӕгъӕм, мӕнӕ Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ, кӕннод мӕнӕ нӕ проспект, уым та нӕй афтӕ цӕуын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ дӕхи дзаумайы дарӕс кӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый растдӕр уыдзӕни. Кӕннод сын афтӕ зӕгъ, бынтондӕр нӕ, иууылдӕр мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ цы дзаума дарӕс цыдысты, сымах дӕр афтӕ цӕуын. Мах нӕхӕдӕг куы нӕ цӕуӕм, уӕд уыдонӕй сӕ цӕмӕ домӕм, уый дӕр раст нӕ уыдзӕни, мӕнмӕ гӕсгӕ. Вадим, зӕгъ-ма, ӕмӕ дӕу дӕхи искуы бахъуыди уыцы куыст кӕнын, чидӕр цыдӕр нӕ зоны, мӕ йын дӕхӕдӕг амыдтай, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ дӕ социалон хызӕгты йӕ хидыл чи бафтыдта ӕмӕ дыл йӕхи чи бафыста, уыдон чысыл не сты, ӕмӕ кӕд мыййаг сӕ фӕфӕнды уыдон дӕр базонын истыты. Мӕнӕ ма имӕ гӕсгӕ зӕгъдзӕнӕн, адтӕй нӕмӕ еу хабар, ранӕмӕ дзурдтонцӕ ма бӕхти хабар, бӕхти туххӕй, гъома, фотосесситӕ скӕнун бӕхтӕбӕл. Ма уо загътан, уо кӕнӕн, ма удта фӕрсунцӕ, ма, дан, ӕнгъезуй Йӕхи рабӕгънӕг кӕна афтӕмӕй, нӕ? Ма был сагъӕстӕри был нӕ ракодтон, сразу загътан, не нгъезуй махмӕ уотӕ. Бӕх фӕтарстайд, Вадим? Бӕх нӕ фӕттарстайдӕ, фал уӕддӕр. Хохы бардуаджы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдаид. Нӕхи хонхи ма куддӕр. Бахатыр кӕ, лӕппу уыд ӕви чызг? Силгоймаг. Рӕсугъдӕй кӕд афтӕ зӕгъут, нӕ коммӕ нӕм бакӕсынц, уӕддӕр та, ӕвӕццӕгӕн, ам хъуыддаг уый мидӕг ис, фӕстӕмӕ йӕм раздӕхӕм, нӕ инфраструктурӕ бынтон ӕххӕст кӕй нӕу, уый. Владислав, ды куыд зӕгъыс, афтӕмӕй хъуамӕ уа домӕнтӕ, хъуамӕ уа фӕткӕвӕрд, ӕмӕ уӕд ахӕм ӕгъдаухӕлдтыты дӕр нӕ цӕудзӕни бӕлццӕтты рдыгӕй дӕр. Уымӕ та ногӕй ӕппӕт хъуыддӕгтӕн сӕ фылдӕр аразгӕ у нӕхицӕй. Уый раст у. Куыд сӕвӕрӕм хъуыддаг уый? Мӕнмӕ гӕсгӕ, режиссертӕ дӕр афтӕ зӕгъынц, мӕ дам, рӕстӕг бынтон ма хардз кӕнут, зӕгъгӕ, зӕгъинӕгтӕ ма нӕм уыдаид, фӕлӕ цӕмӕй цӕгӕйдӕр уыдоны дӕр цӕсты ма ӕфтауӕм, уый тыххӕй ма мӕ фӕнды цавӕрдӕр кӕрон скӕнын нӕ абоны ныхасӕн. Мӕ дыууӕмӕ дӕр ахӕм фарст уыдзӕн. Зӕгъӕм, Владислав, дӕуӕн бабар кодтой, Вадим, ахъуыды кӕд дӕр тӕккӕ дӕу фӕрсдзынӕн. Бабар дын кодтой туристон къабаз размӕ ракӕнын, радтой дын бартӕ, ӕхцайӕ дӕм фӕкастысты. Куыддӕриддӕр дӕ фӕнды, ахӕм закъӕттӕ дын ӕрхъуыды кодтой. Цы уаиккой фыццаградон къахдзӕфтӕ Тотраты Владиславӕй, цӕмӕй райсом цӕгӕйдӕр адӕм ныххӕррӕтт кӕной Ирыстонмӕ? Алцыдӕр дӕм Мӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ фылдӕр чи нӕм ӕрцӕуы уазджытӕ, туристты, уыдонӕн фылдӕр ӕвдисын хъӕуы нӕ архитектурӕ, нӕ истори, не гъдӕуттӕ, нӕ ӕрдзы хъӕздыгдзинӕдтӕ, цы адӕмтӕ нӕм цӕры, цы культурӕ нӕм ис. Ер махмӕ ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны цас культурон бынӕттӕ, ӕгъдау бынӕттӕ ис, уыдон куы ранымайын, ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказ, ӕвӕццӕгӕн ма уыйбӕрц банымайут ма, уый нӕм ис филармонон оркестр, ирон инструментты оркестр, уырыссаг театр, дыууӕ ирон театры, ӕрмӕст фӕсивӕдон театр, сабиты театр. Уыдон, уыдӕттӕ нымайын куы байдайай, уыдон сты нӕ хъӕздыгдзинӕдтӕ. Мӕ уыдӕттӕ кӕнын хъӕуы парахат, нӕ культурӕ, не гъдау. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджы сын уый ӕвдисын хъӕуы. Мӕ уӕд нӕхицӕн дӕр кад ме гъдау тынгдӕр уыдзӕни, нӕ уазджытӕ дӕр бузныгӕй ацӕудзысты нӕхицӕй. Вадим, хӕрзцыбырӕй дӕуӕн та цы уаиккой дӕ къахдзӕфтӕ? Ӕз дӕр Владислави хӕццӕ арази дӕн. Фулдӕр нӕ ӕгъдауи хабар нин куд зононцӕ, гъеуой син дзорун гъӕуй, нӕ культурӕ, нӕ архитектурӕ, мӕнӕ Владислав Куцови хестӕр. Еци хабӕрттӕ фулдӕр ӕнцӕ, цӕмӕй нӕ минкъий Иристонмӕ нин адӕм цӕуа. Юра, ӕртӕ дызы хӕрзцыбырӕй сасиртӕ раст равзӕрстой? Сасиртӕ мӕнмӕ гӕсгӕ раст равзӕрстой. Мӕнӕ Вадим цы лыстӕг хуынчъытимӕ сасир равзӕрста, афтӕ хъавгӕ дзы лорста мӕнмӕ гӕсгӕ. Владиславмӕ цы сасир хауд, уый йӕм растдӕр хауди. Мӕнмӕ гӕсгӕ Владислав дӕр лыстӕг сасирӕй дзӕбӕх О, фӕлӕ фылдӕр, фылдӕр ам ныххауди. Дзӕбӕх нӕ лорста. Хатдзӕгтӕ кӕныны афон ӕрцыди, дзургӕ дӕр нӕм ничи ӕрбакодта, фӕлӕ уӕддӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Уӕдӕ уазӕг, Хуыцауы уазӕг фӕзӕгъынц, Ирыстоны дард бӕстӕй цӕуӕгыл зӕрдиагӕй ӕмбӕлдысты. Зӕгъӕм, нӕ историон бындуртӕй кӕцыфӕнды куы райсай, уӕддӕр дзы уымӕн ирд ӕвдисӕнтӕ ссардзынӕ. Ныры дуджы уазӕгыл зӕрдиагӕй сӕмбӕлынӕн хатт экономикон бындур разыны, ӕмӕ афтӕ дӕр фӕуӕд, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ фыдӕлтӕй ист фӕтк ӕмӕ ӕгъдау сӕ бынаты уой. Ахсджиаг сты ӕмбарынгӕнӕн ӕмӕ информацион хӕстӕ. Турист нӕ дунейыл ныххудинаг кодта, зӕгъгӕ, дзурынӕй ӕнцондӕр ницы и. Фӕлӕ уазӕг аэропорт кӕнӕ ӕфсӕнвӕндаджы вокзалы къӕсӕрӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ зона, кӕдӕм ӕмӕ цӕмӕн ӕрцыди, уый. Хъуамӕ зона, нӕхӕдӕг дӕр нӕ историйӕн аргъ кӕй кӕнӕм, нӕ хӕхтӕ бронӕй дзаг кӕй не сты, нӕ цыртдзӕвӕнтӕ пыхсы бын кӕй нӕ фесты. Хъуамӕ зона, Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст уынгтӕ тӕмӕнтӕ кӕй калынц, ӕртӕ табуйаг чъирийы та хиӕфсадыны хӕринӕгтӕ кӕй не сты, уый. Ӕппӕт уыдӕттӕ мах хъуамӕ канд рӕсугъд ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ хъуыддагӕй ӕвдисӕм, ӕмӕ уӕд туристӕн дӕр мингай километрты сӕрты лекцитӕ кӕсын нӕ хъӕудзӕн. Фембӕлдзыстӕм иу мӕй фӕстӕ, нӕ сасиры луаринаг цы уыдзӕн, уый дӕр та рӕстӕг амондзӕн. Хӕрзизӕр. Хӕрзӕмбӕлджытӕ хизӕнт уӕ къӕсӕртыл, ӕнӕниз ут кӕддӕриддӕр.